Efendim Türkiye son 2 aydır dörtlü virüsün pençesinde. Büyük küçük herkese etkileyen virüsün temeli grip olsa da virüsleri birbirinden ayırmak neredeyse imkansız. Çünkü dördünün de ortak belirtisi kuru öksürük. Herkes hasta şu an. Öksürüyorlar genelde. Test yapmadan hangi virüsle enfekte olduğunu artık saptamamız mümkün değil. Çünkü virüslerde belirtiler benzer. Özellikle RSV, influenza, rinovirüs ve Covid'de kuru öksürük ortak belirti. Uzun süren öksürük ataklarına neden oluyor. Türkiye 2 aydır dörtlü virüsün pençesinde. Küçük büyük herkesi yatağa düşüren virüslerin temelini grip oluşturuyor. Çok hastalık görüyoruz. Maskeler atıldığından beri. Arkadaşım yatak döşek hastaydı. Yeni kalktı yataktan. 4 virüsün de ortak belirtisi aynı, kuru öksürük. İnfluenza, rinovirüs ve koronanın sadece ortak belirtisi kuru öksürük değil. Aynı zamanda burun akıntısı da ortak belirtilerden biri. Ve hasta olduktan sonra 2-3 hafta boyunca kendilerini toparlayamıyorlar. Çok etken var şu an, korkulacak. İnfluenzalar şu anda çok artışa geçmiş durumda. Rinovirüsler, RSV virüsler. 4. sırada da Covid geliyor. Belirtiler aynı olunca kimsenin aklına korona olduğu gelmiyor ama 15 hastadan biri korona. Grip oldum diyorlar veya üşüttüm diyorlar. Birbirinden ayırmak çok güç artık test yapmadan. Çünkü ateş, kas eklem ağrısı, öksürük, boğaz ağrısı yapabiliyor. Hasta kişilerin özellikle izole olması, mümkünse maske takmak, viral bulaşları önlemek açısından çok önemli.